Cześć, tu Snafi, witam na moim kanale. Benjamin Szeszko, nasz napastnik. W sumie to nasz jedyny napastnik, jakiego mamy, no bo chyba nikt nie zalicza tutaj Zirkse do grona naszych napastników, tak? O nim właśnie, o tym Benjaminie chciałbym sobie chwileczkę porozmawiać. No to co, 3, 2, 1, zaczynamy! Więc jak powiedziałem, Szeszko, nasz jedyny tak naprawdę napastnik, który kosztował ponad 70 milionów euro, bo z tego co kojarzę są tam jeszcze doliczone jakieś bonusy, więc no to jest naprawdę duża suma, jak za takiego zawodnika z Ligi Niemieckiej, tak, z Lipska. Zawodnik, który na pewno gdzieś odczuwa ciężar tego transferu, odczuwa ciężar tego, że wszystkie oczy zwrócone są w jego kierunku. Tutaj ja się zastanawiam właściwie, w jakim my kierunku idziemy jako klub. Jak my funkcjonujemy, jakie są standardy, co my chcemy osiągnąć. Zastanawiacie się, o co mi chodzi. Już Wam mówię, o co mi tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Popełniamy błąd, moim zdaniem, który popełniliśmy wcześniej. Wcześniej ściągnęliśmy Højlunda i jemu również nie zapewniliśmy godnego zmiennika. W sumie nawet nie zmiennika, a gościa, przy którym ten Højlund mógłby się uczyć, przy którym mógłby dojrzewać. Wystawiliśmy go na głęboką wodę. Jak się skończyło, wiemy. Teraz mamy sytuację, można powiedzieć bliźniaczą. Bo podobne pieniądze kosztowali obaj. Obaj są młodzi. No może Szeszko jest ciut starszy, ale ogólnie to jest wciąż bardzo młody zawodnik. No i gdzieś, wiadomo, przychodzisz do Manchester United. Manchester United się Ciebie pyta. Marzyłeś o takim klubie od zawsze, no to wiadomo, zgadzasz się, myślisz, ja wiem, presja i tak dalej, ale mi to nie grozi, ja sobie z tym wszystkim dam radę. To jest mój klub, o którym marzyłem. Wszystko będzie dobrze. No tak nie jest. Wiecie, sama wiara to jeszcze nie wszystko. Mental, psychika. Tutaj zderzasz się z różnymi opiniami, tak? Przychodząc do klubu, podpisując kontrakt z Manchesterem United, jesteś narażony, że tak powiem, po słabszych występach na ostrzał. Nie tylko ze strony mediów, wiecie, kibiców, ale przede wszystkim musisz się zmierzyć z opinią byłych piłkarzy Manchesteru, byłych legend Manchesteru. Wiecie, musisz się na przykład zderzyć z taką opinią jak na przykład Paul Scholes, tak? Przykładowo Rio Ferdinand, Neville, a nawet spoza Manchesteru, tacy jak na przykład Alan Shearer, tak? Nawet już gdzieś ostatnio teraz czytałem, że Szeszko gdzieś to odczuwa, że widzi gdzieś tą różną jakąś krytykę płynącą pod jego adresem, że podobno Ruben Amorim z nim rozmawiał na ten temat, mówił mu, że tu nie można się tym przejmować, trzeba robić swoje i tak dalej, że tu presja zawsze będzie, bo to jest taki klub. Dodał też również Ruben Amorim, z tego co czytałem, że on po części się z tymi opiniami zgadza. Wiecie, to nie jest tak, że ktoś tak ostrzeliwuje po prostu, bo jest, nie wiem, rozżalony po jakimś tam meczu, tylko po prostu ma jakieś swoje argumenty, z którymi Ruben Amorim się zgadza. I teraz wiecie co, teraz właśnie wkracza do akcji to, o czym ja mówiłem już na początku, jak tylko się zaczęło okno transferowe, mówiłem też wcześniej, kto jest ze mną dłużej, kto z nami dłużej, to wie, że ja byłem zwolennikiem zatrudnienia na przykład takiego Iwana Toneja. Ja byłem zwolennikiem, zanim jeszcze poszedł grać do Arabii Saudyjskiej. Natomiast ja byłem również zwolennikiem tego lata, żeby go ściągnąć, spróbować go z tej Arabii Saudyjskiej ściągnąć, spróbować zaproponować mu jakiś dobry kontrakt i ściągnąć go jako naszego czołowego napastnika, a wtedy dopiero do niego dołączyć Szeszko, tak? Jako chłopaka, który będzie się przy nim uczył, który będzie jego wsparciem,
a nie będzie, wiecie, czołową postacią na tym świeczniku, tak? No przy takim turnieju wiele mógłby się nauczyć Szeszko, no nie ulega wątpliwości. On nie byłby drogi, z tego co pamiętam. Dużo by ta Arabia Saudyjska za niego nie chciała. Wiem, mieliśmy potrzeby inne i no musieliśmy też ściągnąć bramkarza. Za to chwała, no bo to jest naprawdę wielki plus. Ściągnęliśmy Bumo, ściągnęliśmy Kunę, tak? No ale no nie wiem, może... nie wiem, nie wiem, czy nie znalazłybyście jakieś pieniądze jeszcze właśnie na tego Toneja, bo z tego, co mi się wydaje, to nie byłyby duże pieniądze. Z tego, co gdzieś czytałem, to naprawdę nie byłyby jakieś duże pieniądze za tej klasy napastnika. To, że tam gra troszkę w tej Arabii Saudyjskiej, powiecie, no tak, jaka to jest tam liga, no ale wiecie, no gra, strzela bramki, no tego się nie zapomina, tak? I mówię, ma to doświadczenie. On nie jest stary, on jest wciąż przed 30. Wciąż jest przed 30. I naprawdę mógłby dużo wnieść do naszej drużyny i mógł być tym wsparciem dla tego Szeszko. Natomiast nie wiem, ja nie wiem, jakim budżetem będziemy teraz operować, jeśli chodzi o okno zimowe. Wiadomo, no, chcielibyśmy ściągnąć pomocnika i to jest bardzo ważne, jak już mówiłem wcześniej. Sam Casemiro nie da rady, a Bruno Fernandes, no to nie jest jego pozycja. No i gdzieś tam są te dziury i potrzebujemy, tak? Ale też wyraźnie widzimy, przydałby się doświadczony napastnik, przy którym Szeszko mógłby się uczyć i gdzieś dopiero później, wiecie, za rok, za dwa, tak pełnoprawnie wejść w buty pierwszego napastnika Manchester United. No mówię, robimy ten sam błąd, puszczamy chłopaka na głęboką wodę, chłopak zderza się z tą presją. Ja nie chcę go jakoś tam usprawiedliwiać, wiecie, nie chcę go tam usprawiedliwiać, no bo wiemy, że jakieś tam umiejętności ma. I to, co na przykład pokazał w meczu z Tottenhamem, no to naprawdę słabo wyglądał i gdzieś ta piłka mu odskakiwała, tutaj gdzieś za wolno, tutaj gdzieś nie tak. Powinien zdobyć bramkę, nie zdobył. No dużo było mankamentów, ale moim zdaniem to nie jest kwestia umiejętności, tylko kwestia głowy, kwestia mentalu. Kwestia tego, wiecie, czegoś, co na nim ciąży, tego ciężaru, tych 70 paru milionów bycia w Manchesterze United. Szybko się to w nim odezwało, tak? Mamy listopad i on sam widzi, ma tylko 2 bramki, widzi, jakie są oczekiwania kibiców. On sam ma też swoje ambicje, sam pewnie oczekiwał, że może wiecie, w tym okresie będzie miał 5-6 bramek strzelonych, a nie 2. No niestety, piłka jest okrutna czasem i trzeba to wszystko jakoś znieść. Jak już powiedziałem, te wszystkie głosy, wiecie, spoza klubu, różnych byłych zawodników, byłych piłkarzy, one nie są bezpodstawne. Mają tam swoje racje w tym wszystkim. I mówię, i Ruben Amorim dobrze o tym wie, i Szeszko też dobrze o tym wiedzą. Natomiast my jesteśmy bez konkretnego drugiego napastnika. No jesteśmy bez napastnika. No mówię, Zirkzee nie jest napastnikiem, nie jest 9. Próbowaliśmy w zeszłym sezonie coś tam zdziałać z Chido Obi, ale Chido Obi gdzieś przepadł w otchłani rezerw. Tam strzela bramki, no ale Ruben Amorim nie widzi innego miejsca w pierwszej drużynie, chociaż to jest drugi młody zawodnik, a my potrzebujemy kogoś doświadczonego. I teraz wiecie co? Co mnie nakłoniło do nagrania tego filmu tak naprawdę? Oprócz tego, że oglądam od jakiegoś czasu, przyglądam się temu Szeszko, to, że czytam w mediach społecznościowych i myślę, że to nie są plotki jakieś tam wysane z palca. Czytam, że Tottenham bardzo poważnie rozważa ściągnięcie Iwana Toneja do siebie, tak? Do siebie, bo tam jest, teraz wiadomo, jego były trener i on poważnie myśli, żeby ściągnąć i wzmocnić atak Iwanem Tonejem. No jeśli do cholery jasnej oni są w stanie ściągnąć do siebie Iwana Toneja, to czy my nie jesteśmy w stanie o niego powalczyć? No nie wiem. Sami sobie odpowiedzmy na to pytanie, my kibice. No, czy nie jesteśmy w stanie powalczyć o takiego Toneja? Naprawdę? Ja wiem, jak już mówiłem, środek pomocy jest bardzo ważny, ale czy nie jesteśmy w stanie wykrzesać jakich jeszcze pieniędzy na tego napastnika? Nie wiem, ja nie wiem, mogę się mylić. Moim zdaniem to by kosztował w granicach, nie wiem, 30, może przy dobrych negocjacjach 20 milionów funtów.
Nie wiem, no, gdzieś tak mi się obiło kiedyś o uszy, że to byłaby taka kwota pomiędzy 20 a 30. Mogę się mylić, ale coś mi się tak wydaje. I ja uważam, że jeśli oni mogą o niego powalczyć, to my tym bardziej moglibyśmy o takiego Toneja powalczyć, bo kto ogląda od dłuższego czasu Premier League, to wie. Iwan Tonej ma umiejętności, ma charakter, ma technikę, ma tą umiejętność zdobywania goli. Pamiętajmy, to jest były reprezentant Anglii, a miejsce stracił tylko dlatego, że przeszedł do tej Arabii Saudyjskiej. Gdyby został w Premier League, wciąż by prawdopodobnie był powoływany do reprezentacji Anglii. Nie wiem. Nie wiem, co o tym myślicie. Piszcie w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie. Ja uważam, podkreślę jeszcze raz, znowu popełniamy błąd i opieramy się na grę na jednym napastniku, młodym napastniku, który został rzucony na głęboką wodę, bez jakiejkolwiek tratwy, bez jakiegokolwiek koła ratunkowego. Także no, za tym kołem ratunkowym mógłby być doświadczony właśnie, doświadczony napastnik, przy którym mógłby się uczyć, który mógłby go odciążyć z tej odpowiedzialności zdobywania bramek już od razu w swoim pierwszym sezonie, tak? Także jeszcze raz, piszcie w komentarzach, jak wy to widzicie. Subskrybujcie, jeśli tego nie robicie, a podoba wam się to, co robię, lubicie mój kanał. No i cóż, lajkujcie, bo to też pomaga rozwinąć ten kanał, pomaga sięgać szerzej, pomaga gdzieś rozbudowywać te zasięgi. Trzymajcie się, na razie, hej!